First of all, the EPAC TV News welcomes. Center amadi state lengakta opposition party oina chap chaba role loduna mating thokna thabak toriba Congress party gi tawbang amba sakti amadi hauji thokliba maitei amadi kuki irang asida hairiba Congress party na kamba role loribagi haibagi matangda wafam kara taminase Manipur da Congress party asi phananing thina marai chai tharurabani adum oinamak party asi gi mayai hojiksu handri haibi yai Hojik state asida party asida matik chab opposition amagi mathau adu mapung phana pangthoktuna lakli hoi party as state asida mapangal kanba party am oina lakpadana tana matam khwaidagi sangna sakti paiba party am oiduna lakhibun haibasi miyamna khangi adubu hogiba kumja 2017 gi state assembly election matungda state asida party asigi marai asi chaitab horkibani ikon kona party asin state asida sakti paiba hokibasi inkumja 2002 gi state assembly election matungdagini Haib election asida party asina sit humfugi manungda sit kun phangduna largest political party oikibani masidagi atopa party kharaga pullaga secular progressive front SPF semduna okram ibu bina luchingba lengak state asida laikibani center da congress na luchingba UPF lakpudagi state asida congress party gi marai asisu haigalakibani masina maram oiraga inkumja 2007 da pangthokiba state assembly da congress party na sit kuntha gi mayada phangkibani aduga inkumja 2012 ki state assembly election dana party asi khaktana nifugi mathakta phangba ngamkibani asumna party asin state asita tam ahum haibadi sahi tara manga sakti payam leba matung inkumja 2017 da pangthokiba state assembly election gi matungda state asita party asina sakti payam badu BJP na luchingba chungchinna balenga sakti munkibani hairib election asita congress na sit masing khwaidagi yamna phangba thabasu lengak sembadi ngamkide makhoi mahutta BJP na luchingba lengak am lakhibani hairib election asigi matungda congress na sit khwaidagi yamna phangkrabasu party asina lengak paina na kanna hotna kibaki mami taki di haibasu khangi maramdi inkumja 2014 da pangthokiba lok sabha gi mikhal matungda center da BJP gi Narendra Modi na luchingba lengak amana congress na luchingba UPA gi mut chinkibani masina maram oiduna state asida su BJP gi marai ase kanna haigalaktuna mawung amada lengak paina na hotna bagi mami tanaki masina maram oiraga congress na luchingba lengak ama leirabasu kuina chatloidabagi mami edu ubada congress party na su state asida makhatana lengak paina na kanna hotna kitabani haibi yai haukiba kumja 2017 state assembly election matungda congress ki leiram MLA kaya amasu mangkiba loinana BJP da amadi atopa party singda changnake masigi manungda MPCC ki president oiram Govindas Konthokjamju yaukibani asumna state asida congress party marai chai thrakpa loinana inkumja 2022 da pangthokiba state assembly election dadi congress party ki MLA masing asi yamna sathina hantakiba loinana single digit lakhibani sumna khakki sit manga khakta phangki haiba congress ki MLA manga adudi thawal AC hanagi CM oiramlaba okram ibobi khangbok AC Surya Kumar Elias Kennedy okram wangkem AC Kaisam Megachandra sugunu AC Keranjit amadi khuntrapam AC thoklum lokeshorni haiba congress ki MLA manga si manungda Kaisam Megachandra na hauji MPCC ki president oiribani MLA lokeshor so han speaker oiramlaba myoini MLA Keranjit su cabinet minister oiramlabani aduga Surya Kumar so hanagi CM ibobi gi machanupani maram masina hairiba congress ki MLA manga asi congress party ga achetpa mari leinaba myoi ngaktani hairiba MLA manga asina congress party asibu ngaktuna ngasi fawbo lakli marak asida manipur mamang sahi ki megi tang ahum digi horokkiba kangluk ki irang asigi matungda state asida opposition party oiriba congress party gi matik mayai asi leppalitan hengalakli haibi yai masigi maram si mapung oina manipur thokliba kangluk ki irang asigi matangda state amasung center na sakti pairiba double engine government hairiba BJP na luchingba lengak asina mating thokpa thabak amat lokhappa ngamdana leiba asinani haibasu khangi masigi mahi asinani haibi yai chaliba sahi asigi anganba matamda pangthokiba lok sabha gi mikhalda state asigi MP sit animak congress party na phangkibani congress party na hairiba sit ani phangkiba asisu vote lakh amamam gi mathakta helaga mai pakhiba ngaktani masiga loinana inner Manipur parliamentary constituency dadi BJP gi minister leiba AC dasu congress ki miremna vote masing ka hena phangki bu yauki aduga outer Manipur dasu congress ki MP candidate oikiba Alfred ki matak dasu vote lepa yaroi hain akan mamong da athingwa pi basu leikibani masigi matakta hairiba parliamentary constituency dadi BJP gi muro mine puthokidabani
NPF की कैंडिडेट सपोर्ट तौखिबनी अदुगा इनर मणिपुर पार्लियामेंटरी दना हौजिक हौजिक स्टेट असिदा पालिबा BJP लेंगा की एजुकेशन मिनिस्टर ओइरिबा थौनाउजम बसंत कुमार मिरी ओने थोखिबनी असुमना हंतक की MP इलेक्शन असिदा स्टेट असिगी सीट अनि फंगनब BJP अमसुंग माकी मपांगना फंगनब कन्न होटनख्रबसु नाइतोम लंबानखिबनी हाइबि यारिबा कांग्रेसना माइ पाखिबा असिन स्टेट असिदा कांग्रेस पार्टी असि हौखिबा सही खरा असिदा मराइ चाइथरुरे हाइरुरबसु हौजिकती मतिंग अमुक हलक्तुना पार्टी असि अकन्म मतिंग लेबा पार्टी अमा हाइबदु ओइरक्ले हाइबि याइ असुमना स्टेट असिदा कांग्रेस पार्टी की मराइ अमुक हाइगलक्लिबा असिन मरम ओइरगा सही खरगी मतुंग स्टेट असिगी पंगथोकदोरिबा स्टेट असेंबली इलेक्शन दा अचौब लान अमा सोइदन ओइरक्पा याना लेरि हाइरिबा इलेक्शन असिदति कांग्रेस पार्टी नसु मखोइगी लेजबी थातुना होटनदुना शक्ति पाइनब कन्न होटनरकनी हाइबसी मियामगी थाजबि लेइ इपाक टीवी न्यूज हाइब न्यूज नेटवर्क यूट्यूब चैनल अमदी फेसबुक पेज असी अदोम यपाम ओइरगदी लाइक शेयर सपोर्ट अमदी सब्सक्राइब तौबिदुना तुम कोइन मियामगी सेवा तौबु ngamnanaba सपोर्ट तौबियु हाइजरी।